Niimoodi. Nüüd ma räägiksin mõned sõnad sellest näitusest, mida te näete kõrvalruumis või oli nii. Ja kuna Rootsi on nii armas riik mulle, sest ma olin paadi põgenik, aga kahjuks oli nii, et ma ei saanud Rootsi, sest paat ei tulnud õigel ajal. Ja me jäime Virtsu kandis, jäime kaldale ja siis isa oli veel mundris ja ta sai erariided sealt kellegi käest vahetada. No see on see paadi põgenike jutt, ühesõnaga see ei puutu praegu siia kunsti. Kui ma oleks Rootsi saanud, ma ei tea, kas ma kunstnik oleks olnud. Ma ei tea, sellepärast, et seal oli ju raske olukord ja emaga oleks olnud seal. Ja ma ei tea, see on nii keeruline. Sellepärast ma tervitan kõiki eestlasi, kes on Rootsis ja soovin neile õnne ja edu, sest minul jäi see osa elust jäi tegemata. Tähendab, ma oleks ka seal olnud. Sest ma olin ikka, mis ma olin, 7-aastane või 36 sündinud, eks ole, ja 7. Niimoodi. Nüüd see näitus on põhiliselt graafikast loomulikult, sest mina olen väga keerulise elulooga. Ma ei hakka seda teie aega viitma, aga graafika on selles mõttes, et ma olen seda joonistamist teinud 5 aastat kunstiinstituudis ja ma lõpetasin ju metallehistöö, olin tegin daamidele ehteid, teenisin raha ja metallehistöö tudengid olid kõige rikkamad, sest nad mu teised said stipendiumi ja meie saime stipendiumi ja õhtuti tegime ehteid veel. No nii, see on juba ametlik saladus. Ja see graafikat ma hakkasin tegema tänu oma vanemale vennale Henno Arrakule. Henno Arrak kahjuks on surnud. Tema oli poliitvang Vene ajal ja Kasahstaanis oli laagris, samas laagris, kus Solženitsõn oli Henno. Ja Henno, mina olin Leningradis taksojuht. No see on keeruline, hakka elulugu rääkima, see on pikk joru ja ma olen ju 86 saan järgmine kuu, nii et siis ma ei hakka teid tüütama. Nii, aga mis kunsti puutub, siis Henno tegi mulle selgeks, mis on õige kunst tolle aja kohta ja mis on nagu akadeemiline ja mida ei ole mõtet jäljendada. Ja siis, et ma nagu hakkasin tegema nõnda nimetatud modernistliku kunsti või moodsat kunsti. Kunsti kohta on nii loll rääkida niisugust juttu. Aga tegelikult minu mõte kunstis on see, et iga kunstnik peab olema oma näoline ja sellepärast, et see on kunstniku vaade ja arusaamine maailmast ja kõiksusest, igavikust. See on, kõik kunstnikud peavad olema ära tuntavad juba kaugelt. Ja selles mõttes on hea, et näiteks on ju palju kunstnike, kes jäljendavad teisi ja näiteks kui Picasso koos Braciga leiutasid kubismi, siis oli mõne aasta pärast oli tuhandeid kubiste oli üle Euroopa. Ja kubism ei ole mitte see, et teed ümmarguse asja kandiliseks või niimoodi jupi haaval,
vaid kubismi tõeline teooria on hoopis toredam ja keerulisem ja asjade sisemine struktuur, sest kõik me koosneme elementaarosakestest ja see sisemine struktuur, kubistid tegid nii, et vaata, see on nüüd kõige tähtsam, molekulid, aatomid ja killa-kolla ja nii edasi. Ja naturalistid on siis jälle teised ja realistid on teised ja kõik on teised, aga kunstnik peab ära tundma, millise süsteemiga tema hakkab töötama. Ja nüüd on nii, et õppimise ajal on loomulikult kunstnikul on mingid eeskujud ja paratamatult ta hakkab tegema natuke nende eeskujude järgi. Aga tähendab, mina õnneks mul ei olnud sellist viga, sest ma lõpetasin kunstikooli metallehistöös ja joonistamine oli 5 aastat ja minu figuurisüsteem, mida ma kasutan, mis on näha, no natuke on näha selle maali peal ka siin, on vaba sellest reaalsusest vaba, aga peab olema ära tuntav, et see on hobune, see on naine, see on mees, see on ühesõnaga, see on figuurid, on vabad. Tähendab, me räägime palju vabadusest, aga kunstis kaldutakse tegema teiste inimeste järgi. Tähendab, on kubistid ja naturalistid ja teab, mis asi. Nii, ma võin muidugi pikalt laialt rääkida, ma ei taha jälle teie aega raisata, see on pikk ja lai teema, sest kultuurist ja kunstist me ei saa kuskil mööda ja sest nii nagu me loomakesed oleme me tänu abstraktse mõtlemise võimele, abstraktsele mõistusele oskame rohkem teha, kui linnukene oma pesa teeb või lõvikene oma koobast kaevab seal või ja söömine on meil ka teistsugune ja kõik see asi kajastub ka kunstis. Nüüd on nii, kunst tekkis tegelikult esimestest kriipsudest ja joontest, mis koopa seintele tehti, mis on seotud mingite uskumustega ja mitte otseselt religiooniga, aga lihtsalt, et on sümbolid, et kui ma teen koopas seinale, teen looma kuju ja siis ma saan metsas kindlasti selle looma kätte. Nii, ja ma võin, mul on, ma pean vabandama sellepärast, et kujutage ette, ma olen nii palju selle üle mõelnud, ma olen nii palju kunsti sees elanud. Mul on see mõtlemine ja kõnelemine on seotud kunstiga. Ja sellepärast ma kipun seltskonda tüütama. Ja tüütama ja tüütan ära ja noh, et vanamees, mis sa lobised, eks ole. aga see figuur, mis mul on, no figuur on niisugune vaba, võibolla. No, kaikene näitab mulle siin üks, see on, aitäh, vaata, see on selline figuurisüsteem, mis on põhiliselt on nagu siluett ilma sisemiste vormideta. Nii. Ja seda ma nimetan märkinimene. No siin on märkinimene, pisikene kutid on siin tal peos, jah, muidugi. Nii, aga sellest eelmisest pildist
sellest ma ütlen paar sõna, see on sapik. Sapik oli Kadrioru vanas loomaaias oli lõvi. See oli juba Eesti ajal seal see lõvi. Ja see lõvile ma tegin kolm silma. Siin on üks silm rohkem kui vaja. See on see kiirusilm, mis teadja inimese käest ma küsisin, endine loomaaia direktor. Ta ütles, et see kiirusilm on säilunud veel ainult ühel sisalikul, sest evolutsiooni käigus tuli loomakestele ikka jäi kaks silma, mitte kolm. Aga see siin otsaesine silm. Ja. Nii et Indias on veel, see otsaesine silm on veel nagu mütoloogias säilunud ja seal nad teevad Jumalale ka. Aga siin ma tegin sapikule. Sapik on sellepärast mulle armas, et enne sõda me elasime Kollasel tänaval ja see on loomaaiast mitte eriti kaugel, oli Kadriorus. Ja siis ma oli kuulda, kui sapik mõõrgas. Ja meie poisid mängisime aias muidugi. Ja mängisime sõjamänge, sest sõja aeg. Ja siis ütles, sapik räägib, poisid, sapik. Siis me käisime sapikut vaatamas ikka loomaaias ja see oli nii armas lõvi, aga mis tal oli? Ta oli nii armas küll, aga ta oli nii tugev ja niisugune võimas, et ta ei sallinud eriti seda puuris olekut. Ja ta murdis maha, tappis ära kaks hooldajat ja ühesõnaga tal oli kurb saatus. Teda taheti maha lasta, aga siis ikka öeldi, et lasta olla küll. Ja lõpuks peale sõda, ma ei tea, mis aastal täpselt viidi ta Leningradi vahetati sinna suuremasse puuri ja seal ta siis suri. Nii et sapik on minu lapsepõlve kangelane. Sapikukene tegi hirmsat häält, kutsu vanakene küll. Ja noovat, see oli väga armas. Nii. Ja aga see figuurisüsteem, see kordub pildist pilti mul ja võib-olla kaike näitab veel ühe pildi. Näed, see on siis Leeda ja Luik, see on kõik teavad Leeda ja Luige lugu vana Kreeka mütoloogiast, aga kunagi ei ole seda seeni tehtud, et Luik suudleb Leedat, sest see seksuaalsuseks, eks ole, see on nagu iseenesest mõista, aga Luik suudleb Leedat, nii et see on väga armas pilt. Leedat on tehtud, kõik kunstnikud ikka teevad Leeda ja Luike. Nii. Ja see, mis mul üle jääb siin rääkida, luba see valvurite pilt. Vaata, näe. Need pildid on kõik näitusel olemas, aga mis siis? Näete, siin on siis nii, et need on siis linna valvurid, linn on seal eemal siin ja taevast on veel üks linnumoodustis on veel valvur. Nii, vaat sellised pool muistendilised ja niisugused välja mõeldud ja mütoloogiad ja pildid on mind saadnud aastakümneid. Nii et selles mõttes tähtis on see, et inimesed väga palju tunnevad ära, et need on Jüri pildid, need on Jüri pildid, et see vormisüsteem reedab ära, et see on Jüri tehtud. See on väga vajalik, sest inimesed, kunstnikud peavad olema
peavad olema üksinda igaviku vastas, sest igaviku me kõik teame sõnaliselt, et see on lõpmatu. Me teame seda mõistusega, aga me ei kujuta seda ette, mida see tähendab. Ja siis me kõik proovime kangesti ette kujutada ja kunstnikud teevad ka erinevaid süsteeme, et seda mitte ainult oma karjääri nimel teha erinevaid süsteeme, vaid natukene ka ette kujutada, mis tunne on, ütleme, kui on inimene elanud, ütleme, 5000 aastat oletame. Kuidas, mis seal toimub? Mis on? Sest 5000 aastat tagasi me enam vähem teame Egiptuseid ja asju ja 3000 aastat ja 2000 aastat ja keskaega ja kõike neid asju. Aga ette kujutada, mis võib olla 5000 aasta pärast, see on võrdlemisi huvitav. Sest ja selleks on kõikidel inimestel vabadus seda ettekujutust teostada. Kuidas on? Kellel läheb täppi, kellel ei lähe täppi. See on umbes nii, nagu laske tiirus umbes lased. Bum, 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 bum. Mõni läheb märklauda ka, mõni pauk. Nii et kunstnikud üldiselt on minule väga sõbralik ja tore seltskond. Nad on küll vahel pahurad. Nad on küll niimoodi, et nad ei salli kriitikat ja kõik arvavad, et temal on õigus ja temal on... Mina ei arva, et mul on õigus. See on lihtsalt minu nägemus maailmast. See ei ole mitte mingisugune tõde või õigus, aga see on minu nägemus maailmast ja ma tegelikult ka kohaliku maailma väga armastan. Tähendab igasugused linnukesi ja rotikesi ja no, rääkimata lõvikesed ja pisikesed kaelkirjakud on igavused suured, mitu meetrit kõrged ja kõik. Ja need on väga armsad ja nendel on omad süsteemid ja nad ei ole tigedad ega pahurad, aga nad peavad elama ja toitu murdma enda jaoks. See on vastik. Nii. See on vastik, aga midagi pole teha. Ma ei taha näha loodusfilmis, kui lõvi murrab antiloopi näiteks. See on võrdlemisi vastik. Aga või need gepard. Gepard on väga kiire jooksja, väga ilus loom. Aga ta sunnik on nii kiirelt jookseb, et ta saab kätte need kitsekesed ja kägistab ta ära, murrab kõri läbi. Ja nii et kahjuks on nii, et meie kõik oleme ju ka lihasööjad ja on erinevaid süsteeme muidugi taimetoitlasi. Mina ei ole taimetoitlane, aga ma ei pane pahaks, kui inimene on taimetoitlane. Ta on nagu jänes või kitseke, eks ole. Aga see ei ole meie imetajate süsteemile omane olla ühe toidu sööja. No nii, et loomades sai nüüd räägitud siia sinna, kuna me ise oleme ka loomad, siis sellepärast ma rääkisin. Ja nüüd on sellest näitusest on veel see, et mis asi see kunsti tegemine siis on. Seda ma ka rääkisin, et iga kunstnik kujutab ette maailma ette ja taha ja minevikku ja oleviku ja kõike seda. Nii et kuna jutt läheb pikaks, siis tegelikult ma tahaksin väga kiita neid inimesi, kes selle näituse korraldasid, sest mina tegin neid pilte, aga ma ei ole näituse korraldamisega seotud ja väga palju aitas kaasa minu naisuke, või õigemini, ma ütlen naine Kaikene, Kai, õige nimi on Kai,
ja tema on niisugune väga andekas ja töökas inimene. Ta on kirjutanud novelle ja avaldanud ühe novellikogumiku. Nii et Kaikene aitas, siis Hugo Nõmm. Siis Hugo, kes istub siin, käed on rinna peal niimoodi ilusti. Hugo Nõmm, väga tubli mees, kes on roninud siia kuuendale korrusele minu ateljeesse. Ega see kerge töö ei ole. Eks ma ka koperdan. Ja tema on väga asjalik ja filmib siin praegu seda minu juttu ja neid pildikesi. Nii et see suur tänu Hugole ja Kaile ja kõikidele nendele inimestele, kes Stockholmis seda näitust näevad. Sellepärast, et te peate arvestama, et see ei ole mingi stiili või mingi niisugune süsteemi mingi näitus, vaid see on minu arusaamine ja minu tunded maailma vastu. See on niivõrd huvitav on see elamine. Seda ei kujuta tavaliselt inimesed ette, et mida vanemaks saad, seda huvitavamaks läheb. Muidugi surm on ka huvitav, aga kes see tahab, keegi ei taha surra. Aga ma olen tihti mõelnud, et kuidas see ikka tuleb. Et kuidas see tuleb, tasapisi, läheb siia, sinna, läheb, vaikselt läheb. Ja lõpuks oled jälle samasugune molekulid ja aatomid nii nagu enne sündimist olid, nii nagu pappa mamma sind tegid. See on vahva, suurepärane elamine on niivõrd tore, aga ühesõnaga, mida peab säilitama, on see, et meelega ei tohi teistele halba teha, meelega. Kogemata juhtub ikka, aga meelega ei tohi. Ja mida ma vihkan, on igasugused vallutussõjad ja mingisugused kuradi mafiad ja niisugused pätikarmbad. Tähendab, kui inimesed ei oska elada, aga palju energiat on, ära varasta või tee pilti. See on vanglas tehakse ka häid pilte, kunstitöid, sest seal on nad kinni pandud ühte pruumi ja valmis ja muud ei ole, kui naine toob või mees toob järgi pliiatse ja paperi ja joonista midagi. Tead, kui kift. See on vangidele päris hea õpetus. Jaa. Aga noh, mis see minu jutt loeb? Ma soovin teile veel kord kõike head ja katsuge rohkem vaadata igaviku pilte. Mitte minu pilte, aga igaviku pilte. Igaviku pilt on see, kus sa lähed oma arusaamise ja mõtetega. Lähed ei kuskile, lähed igavikku ja lähed ja tunned, kuidas see sulandub ja taob, kõik kaob ja see on niivõrd huvitav. Muidugi, mina olen pisikene putukas, aga igaviku vastu ei saa meist mitte keegi ka kõige suurem diktaator. Kõik viskavad sussid püsti. Ja ärge unustage absurdi huumorit. Ärge unustage, sest vaata, üks asi on see, kui me oleme väga tõsised ja teeme teaduskraade ja saame professoriteks ja nii ja naa, puhkpilli orkester matab maha ja kõik nii. Aga see on tühine asi, see on inimtegevus. Aga igaviku
nägemused on need, kus ei ole inimtegevuse jälgi, vaid on ainult see mõttejõud, mis meil on, see energia. Mina olen energia usku, energia, mis on meid loonud, see võtab meid jälle vastu. Ja selles mõttes matmine on huvitav. Ja no ei küll, ma rohkem ei aja segast. Nii et see on võib-olla tavaliselt öeldakse, et kunstnik ajab segast, aga ma räägin tõsiselt, ega ma ei tee nalja. See on ainult, et ja minu pildid pole ka naljapildid ega karikatuurid, vaid see on see, mida mina teen siiralt nii palju, kui ma oskan, nii palju, kui minu sees energiat on ja kuidas see käekene liigub ja teeb ja ninad ja sarved ja sabad ja kõik need asjad. See on huvitav, kuidas kunstniku käed modelleerivad maailma, teissuguse maailma kui tegelik maailm on. Sest me ei tea, võib-olla kunstniku modelleeritud maailm on õige maailm, kus mina tean. Me ei tea mitte midagi, me oleme ainult oma arust tarkpead, aga katsume rahulikult elada ja teisi mitte tappa ega vägistada. Kõik on armsad ja head loomakesed ja ma soovin teile kõike head ja nägemiseni siin ja seal pool piiri.